adap nelitum kethur anchot lang. Sersing Bey lapen te ari sangho atum dak kevang. Kadokave aning kethi, aning kesadeng pen. Monit ahem kedam pulote isi do, anuttin ahem kedam seta. Tame alangtum patumi apor kevang ke erset prungset ningthi ningsedeng pen. Pini nanglitum social media hoi pen neli kachiningri kangtung ke lapu henlo. Party akam pulote party along ansi vanchot nangji. Hem along ba hem isi purial along lason kether kehap ke vandedet asonte mesen. Patumi apor neli chor Rajen Timung alangli ta meeting along tame lahai alam jaiponlo. Lapen te ongdung atum comments along kipi tame chobai, chorai chokai pusi comments kipidun. Si non neli rat angno kepachini kangtung bate keningje kangtung ke lahenlo. Neli lason alam ba pini pina homoisa pen rat angno lam tame neli pini arni ningjejedang. Lason pangrum ta pangrumlelang. Tame pini pi apotsi neli rat angno neli hem along nanglitum aphan kehang pen laso alam pachini nangkok ke lapulo. Patumi Sersing Bey alangli keningje alam ining ta duklo, lapen te phere ta phere duklo. Mo pen Simeon neli osalo alang keningje. Sersing Bey achor lapen te David Kathar achor aphan ke neli hem asor Rajen Timung si transfer aphan order kipi pu alanglitum dak ningje kai. Neli chor ke kopilo alang apower kedo. Lasi ne Sersing Bey aphan, David Kathar aphan, lapen te Ibrinus aphan karju kangtung. Alangli alam pensi council kacharilo ma, bate BJP sorkar atum kacharilo ma, Congress atum keklemlo ma, je omuk apiso aphan transfer detha, hapu toijui tha, ba omuk aphan sakuri pitha pu an ajakong do asonte emena aphansi klem areji. Lake Sersing Bey keningje kang ke bhulpik alamlo. Ako komat angnosi keningjelo ma, alangli halaso amonit aphan ta vannon pu van thekthek. Kevanji kali kali li kalanglang alam pensi alanglitum boklo neli hem asor aphan. Alam keningjeji aphan ta apor pipe. Table ketheng, ari kejong, kadokave arjap somsamsi neli chor aphan alanglitum patumi apor vangsi therlo haplo. Kether puke pu nangkoklo. Ne hem asor aphan transfer dam nangkok arni ke nangchelang-ot, ne pisi klem thekji ma punu pusi ari jok deka. Laso ho nelitum ta thakdunlo, neli ni pen, neli ni ta do, neli ta do. Kethakdun. Nang hem asor aphan jongsi transfer, ne nang punu jongsi ketoi pulote amonit vanoi Sersing. Pi apotlo nang, laso nang punu aphan nangtum adai pitha piphru aretlo. Nang pi apotsi lason kether kehaplo pu ne ningjedun la. Nangtum langselet-o. Nangtum party pen sorphlotlo. Nangtum mesen mesen dovernon. Non ke ne hem asor aphan ke expel detlo. Expel det aphi ta pi apotlo nangtum kechebohongji aphan atheri bong abang ke. Nangtum mesen pusi nangtum kadokave keheno aphan ke sorphlotlo. Tame non anta iri re pi apotlo pu ne ningjedun la. Sitame netum kethan, netum keningje alam ke Sersing ke arjusi arjuje. Lapen di kedamji apor alangli lasonsi putekanglo. Dak church ahem do. Seme tang na. O, ne kopisi klem thekji ma nangtum chelang-ot. Ne nangsomar do, ne pinu do. Ne klem thekthedet arni ma pusi alangli hala gate adung pen kedamji ahut tame ningje ka. Ante lason keningje kether kehap ke rat atum kopilo mathapo, kopilo lason aphan kipudampo ke. Neli laso ahut pudunlo, ante Sersing, nang punu aphan komane jongsi pasung, kether kehap do, pine sungkrung pulote nangsi adai, pu neli pudun. Anke Sersing Bey ari kechirung pu ho, choklo, ne adai che-enpo, ne jail sitame ne damji, tame nang chelang-ot punu, ne hem asor transfer arni ma, ne nangphan kopisi klem thekji ma pu ansi ne hem asor aphan ari jong tekang. Lasi party akam klemji pulote klem pame nangji. Nelitum aphan ke heno pulo, nang sorphlotlo, akeme atum pi pulo akeme klem thekthedet ke. Lapen te J I Kathar sir aphan tame media hoi pen ne pachini ingtung. APHLC along alangli workers atum kopisi keklem ma, kosonsi bebohar ma, kosonsi alangtum monit aphan kedom ma, kether kehap ma, alangli tame chini nangji. Ako nohok a-party along ta aron alo avele, nang party akam klemlo pulote gundagiri klemnon, thernon hapnon, horjunnon, beisa klemnon pupe ke. Lake monit atumsi pinchong. Lasi neli media hoi kachiningri, klemji pulote ahokpet pusi APHLC atum ke kachipu, khei aphan, det aphan, tekok tiki aphan, keduk kelak aphan pu. Ante alanglitum la kipu ateng klemlo ma? Patumi apor. Agyan do asonte alohi ta do neli hem. Alohi ta do, osomar, patumi din tu neli hem oso banghini an choche. School kedam ta aning keduk pensi school kedam. Pi pulo mami, ne dadi aphan lason, adap prang dam ke kevang, lason kipu kang ke, kether ke. O mami kosonlo lason ke pu. La-an jo osomar bihek atum tame aning keduk kaphere. Nelitum ta chere nangkoklo. Pini media hoi pen rat aphan pachini nangkoklo. Ongdung atum ke lake pachorai, Rajen Timung ke pachorai, pachorai hakhi si kipi. Sersing Bey ke inut mesen a-leader lason klemkle pusi. Kadokave phone along tame, media angno kichipu. Tame ko-ansi keme ma, heno ma, lake patumi apor dak neli hem kevang alohi tame chinilo. Lapente dak tebok terai atum ta kopi apotsi ase ther-etlo ma pusi vanglo. Arjudun-etlo. Ha Diphu Club vang oi. Hadak le chingvai nang chingsai nang. Hari nang hem ahem tu nang lam pulote pi apotlo bahera nang pale nangkok ke. Nang jongsi ahakhi proman do pulote dak vannon, nangtum hemsi vanglo ke. Pi apotlo te hem along nangtum kechingvai chingsai patang thekthedet ke. Lason loksi keklempo ma? Expel det aphi tame ko-anlo kebok helang. Sorplot aphi ta ko-ansi nangtum bok helang. Nang mena akam keklem nangji do-olang ke. Klemtha. Party kehai aphan puke. Party kehai aphan ke Rajen Timung aphi kengkeng kedun, kopisi kecho, kopisi kejun, kopisi ke-i, kopi agari pensi kedam, konatsi meeting kedodam, lalok le akam kali le. Do-o ke keklemji aphan. Halahai klemtha. Halahai aphan le bor-itha. Kether kehap inut aphan, inut aphan, inut aphan. Lapu tong party kehaiji ma? Monit ke neli ta me-o pupe. Ako monit hejan ke hala ta mesen pu un-e. Anuttin alongsi isi isi a-ot do. Tame patumi apor ke Sersing Bey ke ang-at kilit asonlo. Nelitum aphan lason nangkipu kang ke. Lasi Sersing Bey aphan tame kachiningrilo. Family alam kevan ba kadokave transfer alam lahai ke kepachobai. Komat amonitsi, ha, inut public amonit alam kipusi inut aphan transfer pidet ke mamuli alam kali. Lasi non pen apara ke lason klemkledet te mesen. Ehem chini, irit chini, chichini, chicheroi amonitlo, tebok terailo, vangot, lamsam lamdok pen nangningjenon. Inut ahem pulote osomar doji, kesar atum doji, aluhi doji, kethur milang nonsi jo. Adap pranglang, ne lason damra, lason ningje damlo pulote, latum ke din tu kosonlo, aning kosonpo. Halahai ta matha thek nangji, alangli ta inut leader lo ke. Alanglitum abang aphan kepachini, kethan abang lo ke. Pi apotlo, asontin alam ta thurkrap, ajakong chepaklang, ketheng kechokji aphan. Lakhai alam an patumi, Sersing Bey kipu ke attempt to murder asonlo. Lasi media hoi pen pachiniji ke, mentune ketiaba jongsi, hem asor kopine kesung keboi, mane kether kehap, kethek kechok pulote, nelitum ke madu aphan ta chinine, lake direct klem oi klemkle non, nelitum ke Sersing Bey aphansi nelitum ke otpo. Ako klemtanglo, klemtanglo non pen apar ke chiningrilo, lason klemri. Mesen aphan le klem oi, monit aning dok nangji pulote, mesen angthek paklang oi. Patumi apor ke alangtum amethangsi, amethang a-ot, agun, rat angno chepaklanglo. Ongdung atum ke chininedet tahai, sitame neli achorlo, pirthe party akam alam along neli chejok unde, me heno ne pudunde, tame patumi apor neli hem vangsi, lason keklem apot ke neli tame emethang safety aphan ke chipu nangkoklo, rat aphan pachini nangkoklo. Lahelo nanglitum angno neli keningje nangji alam, patumi apor an ke nelitum ke phereduklo Sersing a-ot, pate a-character, alang lason kevang kethurplut hedi. Lasi majota lason keklemkledet te mesen. Mena mena akam do-o keklemji aphan klemnon. Party pahaiji aphan pulo, party pahai aphan klemnon. La ne hem asor aphan Rajen Timung aphan ke party pen sot khorlo ke tur durdun nangnelo. Aphi kengkeng dungkri nangnelo. Bang ta kerengji aphan 7 years lo ke alangli ta party along keklem. APHLC pen hek khorlo pulo alang hem pu dojoi po ma? Thang asai ta klem longlelo ma? Alang thang step ta deng longlelo ma? Ne APHLC along kedo leader atum an aphan ne kipu kangtung. Pu hem top longoi ma? Nanglitum ta lason pholo pute nanglitum ta top longji ma? Lason klemri. Neli media hoi pen nangchiningri. Nanglitum ta achor do, asomar do, purial do, donrap do, chetherak dukji. Phere dukji. Patumi ason, ne somar ke phere ason. Neli ning keduk ason. Inut sarpi ru ladak. Mekri meklang pen patumi apot. Itum an kechon ta. Jene tene an kechoji aphan ta ning hang vang medetlo osomar anta. Lasi lason klemri. Sersing Bey ta inut anam aphan kechini amonit. Me heno gyan alang hastro pen alang kadokave keporhi kechini abang. Lasi lason klemkledet te mesen. Pini arni achor aphan ne hem asor pini ningje ser ave. Ington ser ave, ahem damphlu si kether kehap ave. Lang alang vangsi la-an nangkekoi ke lake kertang apot. Lasi klem nangne, party akam party klem ven non. Pini chethan chepare nangji do pulote hem vang non, chingki jomon. La-an ke amethang akeheno or agun ke rat aphan kechepaklanglo. Lam dok do, lam sam do, monit pen nangselet olo to, nang langselet piklo. Tame kelangselet nangning arlo bijoi non. Lason rat angno paklangsi nang rong ajo, monit ahem vangsi nang ekdom kehang serlang ke lake akeme agun apot kalilo. Lasi lason klemkledet te mesen pusi nanglitum media angno neli chiningrilo, party kemesen aphan klemnon. Sar J I Kathar aphan tame chiningrilo, nangli party arat atum aphan chibujai tha. Nangli chininedet tahai, la-anpin nangli workers atum keklem, lasi tarlip tha, lason ke meme. Neli hem asor aphan patumi pulo, kilu thektik nang, letera pik nang, nang kopilo kethe kedo, avelo, lasi netum aphan expel detlo, dojoilo, nangtum kethek, BA MA kepass atumsi APHLC along do-etlo, IAS dolo, professor dolo, nanglitum cheklem vet non. Kilu along ke kilu arjan endunri non. Akeheno charlidunri non. Nanglitum mesensi chekronglo apot, mesen akam klem ponnon. Lahoisi ne kadokave rat angno pachinilo, lake kepachobai kali, patumi apor, dak neli hem, kadokave keplangtang alamsi, neli through media hoi, rat aphan pachinilo, lapen Sersing Bey aphan ta chiningrilo, non pen apar ke lason klemkledetji aphan. Mo pine pulote adai alanglisi che-en nangji, lahenlo. Aphrangsi pini dak press media akorte atum aphan choro piklo, lapuson nelitum kenangsot apor ahut nanglitum tongsekot pen nangpele dun thek apot neli nanglitum aphan kero pi parpiklo. Lasi pini nelitum pi apotsi labangso press meet pen nelitum keningje nangkok mate nanglitum aphan nangkachopha nangkok alamthe ke lapu helo. Patumi adap apor lapusonsi porphai throk along lapusonsi Sersing Bey lapen Ibrinus Ronghang, neli la alanglitum banghini aphansi jasemet chinichot, lapen bad baki ke ari sangho atum do, bang pho bak do. Lapusonsi alanglitum adap apor ahutsi alanglitum vanglo. Lapen alanglitum kevang kecheng kadokave alam abang neli ke chinine sitame, neli nangkeledun apor ahut abangke alanglitum ke dak veranda along pen kethur. Lapuson ahut angdeng ansi neli nangledunlo. Lapen halabangso ahut neli methang pen neli karjudun longvek alam ke alanglitum kaningjepon kedam ahut anta alanglitum kahuripon ase kethe pen juno dak hangjang. Laso pen ajoksi pini atove apor along pen sitame labangso alam penang an social media along tame chethangdetlo, lapente rat atum abangke chorai pusi adak atum matha tahai. Lasi ahok alam nelitum pini, nelitum kephodet atumsi chechinilo pusi pini labangso press meet pen nanglitum aphan kepachini abang lahelo. Lasi jasemet Sersing Bey lapen Ibrinus Ronghang atum alanglitum kevang pen akejunot dak alamsi alanglitum ningjelo. Lapusonsi alanglitum Sar Rajen Timung akehai alangliphansi alanglitum jasemet pulo. Lapusonsi alangli hem asor aphan mane transfer akam keklem aphan alanglisi jur kipi. Lasi alanglisi jurpi pute Sir Rajen Timung alangli kopilo dak? Alangli officer ma, mate alanglisi transfer alo order kipi unji ajakong power ke dolo? La rat atum matha tahai. Alangli along vang pen lapu-an erset prungset alam alanglitum dak alangliphan kejong kipusit arat ke, alangli officer kethe ma la alangli ahem asor aphan alangli transfer kekuridetji aphan alangli ajakong do ma? Lake bang council along lapen dak la officer atumsi bang lahai keklemji mati. Alangli alam keningje pen bang kekroiji kali le. Anke alangli Sir Rajen Timung akehai ke lapuson ke alangli ahem asor aphan ke alangli pupipe le. Lake rat atum lake chinidak nangji, Sersing Bey atum lapen Ibrinus Ronghang, alanglitum banghini amen si neli chini chot apotsi alanglitum aphan neli banghini aphansi jasemet jonglo. Alanglitum lapu-ansi kipu tekang je, mehai Sersing Bey abang lasonsi pulo, punu, nang ta chelang tame, jongsi pu, jongsi nang chematha pame tu, nang nepinu atum do, lapen nebong atum, nang somar atum do. Jongsi nang jongsi nehem asor aphan dak pen mo transfer akam klemdet pulote nangphan neta action nang-envekji. Lapen ne jail sitame damji pu. Lake neli dak nangkeledun ahut ansi lake karjudun long peme alam lo. Lapen alangli hala gate along kele ahut anta alangli lapusonsi ase kethe pen ningje ponlo. Alangli lapu ari tame chirung sese sese an ano. Amethang aphan chipulo je ne klemvekji tiko punu. Ne non ta jo, church adungsi ne kaningje ne klemvekji, lapen nephan pima nangvi nangvi nang ne jail sitame ne damji pu. Alang Sersing Bey lapu-an akeheno alamsi alangli ningjedet. Lasi neli kachiningri abang lahelo. Je nanglitum khei apharman jongsi kachesongpi, khei apharman jongsi karjappi pulote, nanglitum lapuson a-ot akehingno abang nanglitum aning arlo chibi nangne. Lapen lapuson akehingno dak alam nanglitum angho pen bar nangne. Ne ko-ansi kilu ma, ne lu-ong tiho pu rat angno chethan theng-ai ta nangne le. Nanglitum alam kaningje, nanglitum alamthe kipu pensi rat ke nangchinidetlo le, nanglitum akam keklem pensi, nanglitum ko-an akilusi rat angno kachepaklang ma ke. Nanglitum la chimunchi dam thaitha. Jongsi khei aphan karjapji pute lapuson akehingno dak alam ke nanglitum adap prang apor ahut vang pen lapuson family aphan choitekji akam ave le. Politics along alam nanglitum politics mai meeting along chijong chipunoi he. Pilo dak family alam nanglitum aphan dak nangkejong he pupo nangpo ke alanglitum. Konat adhikar pen alanglitum lapuson alam dak kipu ke? Nangchor nangsomar do, nepinu atum do, chematha pame tu pu alang alangli alam kaningje, konat pen a-right lo la kaningje ke Sersing Bey? Chematha pame tha. Pini arni an sitame ne alanglitum aphan mesen mesen pusi ne tinbom. Neli 2019 ahut pen APHLC along halaso ahut alanglitum ke halaso nangsundun lut avepin lang, theklongle lang. Sitame MP election ahut J I Kathar kethurcheng ahut tame nelitum lapente Longki Phangcho Umswai asor dei, lapente Longson, hala Longson Ingjai lapente hala Longkumar Bey. Longkumar Bey atum pen pensi nelitum ke Serkut House along nelitum J I Kathar apharman nelitum dak karjappi neli methang mata dak kedodunvek abang lo. Lapu-an kachepaduk do labangso asong aphan neli APHLC aphan mesenlo, lahelo kechoknei asong lo pu, lahelo kemenei asong lo pu. Neli kaprek aparty ke avelo pu, Karbi Anglong pen labangso asong helo khei aphan ke karjap ponji asong lo pu. Halaso ahut pen ining kero chop pensi pini arni ta ining arlo pen varun lang. Sitame pi apotlo pini neli labangso asong aphan neli kachejong nangkok ke? Rat atum la chini peme nangji. Alanglitum aphan mesen mesen si ne kitin la banghini aphan. Alanglitum aphan neli ha Siloni Tiniali along sitame Deboka along ongsar, nelitum calendar apharman nelitum ki-print out apot kechi-en damji, jangthu dordedet pu. Ne halaso ahut tame neli alanglitum aphan neli kerapdun. Pini arni ne lahai apot chemathalo te neli ning dukpik. Alanglitum lapuson nelitum family aphan nangkepupi. Neli lasi alanglitum banghini aphan pachinilo. Nanglitum lapuson mo non aphi ke APHLC aphan nangtum anong kejo akam klemri noi. Lapente nanglitum ta nangli family do, nangli po, nangli pai, nangli korte, nangli ingjir atum doji. Hala nangli along nangtherak un doji. Nanglitum akeklem akedam pen ajok. Labangso alam nanglitum chichini peme tu. Pini arni pen nanglitum klem ponji pulote klem pon peme non rat akam aphan dei. Lasi neli nangtum aphan labangso press meet pen nangtum aphan nangpachinilo, Sersing Bey lapente Ibrinus Ronghang atum aphan. Nanglitum lapuson bang ahem dam pen, pini pen anpar nanglitum kether kehap dam akam klemri, la neli nanglitum aphan non labangso amei pen neli nangjongdaklo. Lasi neli atumi adap apor ahut alanglitum along kecheng pen kejut alamthe an ke neli nangphodundedetlo, alanglitum kopisi kaningje tekang ma ke, sitame neli alanglitum along neli nangkeledun ahut ke alanglitum ladak veranda pen kethur ahut angdeng ansi neli nangledunlo. Lasi neli methang amat sitame hakhi dolo atumi neli dak alanglitum kevang pak ahut, alanglitum kopima keheno alam kaningje an ke neli methang si hakhi dolo, lake rat atum chobai pusi matha tahai. Sitame neli nanglitum aphan lake pini labangso press meet pen pachini daklo, alanglitum kevang pen lapu-an alanglitum akeheno alam family aphan nangke-attack, lapu-an si alanglitum keklem. Lasi nanglitum khei aphan karjap pulote labang nanglitum aphan neli batai batai nangpulo, nanglitum lapuson akam klemri. Nanglitum a-family atum sitame aning nangduk nangdodun kokji. Nanglitum keme akam keklem atum pulote labangso abangke lahai a-step lapen lapuson akether akehap ke nanglitum jongri. Nanglitum mai meeting along ko-an ma lam ke chipuji chipusit noi. Lake nelitum jata nangpudunde. Nanglitum ladak family aphan lapuson vang pen nanglitum nangkether nangkehap lapuson klem nangne le. Osomar atum banghini alanglitum bihek lang. Alanglitum patumi school kedampo apor ahut tame aning kedukpon. Lapen alanglitum non exam tame suliboi. Lapuson apor ahut si alanglitum lapu-an akether akehap ase dak kachepathe. Lapu-an si alanglitum keklem. Lasi neli press meet, labangso press meet pen nangtum aphan pachinilo. Nanglitum Karbi asar lamthe do. Kere ong te bengvak apot pu lapuson si nanglitum ke keklemlo lasi. Nanglitum ke kere si kachekronglo. Tame nanglitum ke kachipu abangke arphek. Lapuson pinaklo. Non la Sersing Bey pen Brinus Ronghang atum ke. Nanglitum aphan rat si nangchini daklo, tumi nanglitum kaningje akeheno dak ke. Je nanglitum ko-an si keme keheno ret ma ke. Nanglitum aphan nangchini pemelo. Lapen nanglitum a-leadership a-ot abang neli nangchini daklo, tumi penang si nanglitum aphan. Lasi neli lamthe abang lapu-an si ningje chotpo. Angton a-details alam ke lapu neli ni pen le nanglitum aphan pachini ponnang, alangli si ahin pensi.